Үтүө күнүнэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, үтүө сааскы күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар күнүс 2 чаас буолла. Бүгүн кулун тутар сүрбэ сэттис күнэ чэппиэр. Уонна бу бириэмэҕэ үлэ күнүн ахсын буоларын курдук тэтим чааһа биһиги биэрибит күөх экранынан уонна радио долгуннарынан тэҥинэн тахсар. Бүгүн ааспыты ахтар, билиҥҥини ырытар уонна инникини сэгэтэр оллоннон олорон түһүмэхпитин көрөҕүт, истэҕит. Бүгүн микрофоҥҥа мин Аяна Лонова үлэлиэҕим уонна студиябытыгар режиссердар Мария Новгородова уонна Максим Владимиров үлэлиэхпит. Уонна дьэ күндү истээччилэрбит, Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит, онон кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ 32 00 66, 32 11 66 уонна WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 411 2 32 00 66. Дьэ ону бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыппытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Тимир ууһа норуот маастара Силис түмсүү салайааччыта Василий Степанович Попов уонна норуокка биллэринэн Бааха Уус. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Баһылай бүгүн биһиги оллонон олорон наҕылыччы тимир ууһун идэтин туһунан, ууруну сурук туһунан уонна уопсайынан олох туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, оттон кэпсэтиибитин идэттэн идэҕиттэн хаҕылыаххайын. Дьэ, бу эн тимир ууһаҕын хаһан хайдах бу уус идэтигэр суолун хаҕыламмыта? Это дьиҥэр бэйэм оҕо эрдэхтэн уонан хаалаабытым. Онно оскуола аҕаттан диэбит кылы. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан улахан кылааска тахсыбыппыт кэннэ үчүгэй баҕайы учуутал кэлбитэ. Олуйуо Петр Петрович диэн. Кини кэлэн маска сыһыарбыта. Ону кини дьарыктаан остуолу быһаҕалыы туттар малы-салы оҥорорго кини бастакы акылаатын диэки курдук кини оҥордой. Оннуттан аҕам даҕаны боростуой үгэнэн уһанарга ааттаах уус. Дьон туттарын-хаптарын сөбүлүүллэр этэ. Онуттан кэлин билбитим эһээлэрим улахан уустар эбит. Онуттан хаан хааны батыһыннарар эбит. Билигин санаатахха өбүгэлэрим хуолларынан бардаам дии. Удьуор хитимэ халҕанар. Халҕанар була. Аха, онтон эйиэхэ бэйэҕэр холборо бу уус буолбутун туох суолталааҕай? Мандар уус эйиэхэ Дархан уус ааты иҥэрбитэ, норуот маастара буолаҕын. Ону бу олоххор уус буоларын эйиэхэ туох суолталааҕай? Ото дьиҥэр уһана бараарыбын үрдүк үөрэхтэ гейм буолбатаҕым. Дьиҥэр юристка иҥкиллэрэ сатаабыттар. Оскуоланы үчүгэйдик билэбитим ээ дьиҥэр. Аны күтүөтүм эбиэттээн олорор күтүөттээтим барахсан. Ол кини манна консультация иҥкиллэрэ сылдьыбыта юристка киллэрээри. Ону киирэммин киирбитим эрдэ кэлэн хаалбыт этибит. Били биир ыйынан өссө буолуохтаата. Ону кылааһынньыктарбын сайыһаммын армия бараабытым. Кылааһынньыктар бары тутуспутунан биир чааска биһиги була сылдьыбыппыт. Оннук һулуспалаан кэллэхпит икки сыл. Кэлээт даҕаны көмүс уугар аны үөрэнэ киирбитим. Биир дойдулааҕым бэйэбиттэн икки сылаҕа уол Николай Иван диэн Иван Гаврильевич ыҥыран ылан дьарыктаан көмүс ууһугар уонтан тахса сыл үлэлээбитим. Дьиҥэр бэйэм специальноһым техник технолог диэни ювелирное производство диэн анне Одьулуҥҥа үөрэнэн бүтэбитим. Ол кэтэ тоҕуһун тоҕустан уже ИП буолан үлэлээн бэйэм туспа кыһатыттан уһун баҕайытык көмүскэ үлэлии олорбутум. Билигин былаана э кэлин ол кэнниттэн көмүскэ үлэлии сылдьан Борис Мандар көрсөбүн. То быыстапкаларга көрөбүн. Уу аарыма убаай диэн буолар. Аны кэнниттэн кэлэн дьарыктанан биһи быһах охсуохпутун баҕарабыт диэн тылланаммыт Борис Бориска эттэхпит Борис Федоровичка. Ону ээ кэлээрин оонньуур үөрэ-көтө. Дьиэтигэр баран балтараа нэдиэлэ хоно сытаммыт маны дьиэтин таһыгар кыракый кыһалаата. Отугутугар үлэлээппит. Бастакы быһахпын онно охсубутум. Аны дьиҥэр ол иннинэ бастакы быһахпын аҕам киэнин хатарбытым. Аны аҕам күнү быһа аалан бастыгынньыгынан тимир өө маннык аалан таһаарбыт этэ. Уонна но тимир уус киһи ааттааххын тимир хатарбытын да диэтэ бастыгынньык тимирэ күскэ баай хатар ону билигин эрэ билэбин була оччолорго билбэппин ону ээ оттон штампы тимирдэрин хатарбытым диэтим. Аа, оһох иннигэр олорор уонна туох нааданый тимир хатарарга дии уу наада туустаах уу диэтим. Тааска уу аҕалла улахан маны хуунар таас диэтим. Ону элбэх баай ууну аҕалла уонна тимирбин туттарда плоскуусса наада диэтим плоскуусса аҕалла мин хирург курдукпун. Оонньо дьэ тимирин хататтара охсон ылаары төттөрү-таары сүүрэкэлээтэ. Оһохпут күскэ баайа мае турар ону Чэ, тимирбитин маны Дьиэҕэ тоһоҕо буоллаа Дьиэ оһоҕо боростуой. Ол дьиэбэр аҕам киэнэ ол. Аҕам барахсан тимирин биэрдэ, ону мин иһирдьэ угаастым. Зоска кытарбыт, муус маҕан гына кытарбыт. Ону ойутан таһаардым, соһон уонна ортотуттан плоскуссаны туттаран маамын, оттон мин штампаны хатар этим диэн маамын ылан ууга баттаамма, эрэй, өрө сыгыны түстэ, Оҕонньор ороо диир. Аны уол эрийэ олордохпуна тимир таммалыыр тыаһа иһиллэр таас иһигэр тимир таас этэ ол. Ороо диир. Э хуох диир. Ороо диир. Э хуох диир. Антыгыта били күскэ баахатар тимир маны бутарьяалар. Хайда хайда хатаалам. Потестам тиһаабыт. Ол бастыгы хатарыым этэ. Ол өссө Борис Федоровичка им бара илик этим онно. Ол юбилейдыы сылдьар кэммэр хатарбыт тимирим. Ону аан диэки көрөбүн, оонньор диэки көрөбүн, оонньорго аҕабар плоскуусаҕа бана тута сылдьар кусуогум халаабыт. Ону туттаран мааммын таһырдьа тилигир гынаал кэннибиттэн баһыыба диирэ. Ону туох да диэн эппиэттээбэккин таһырдьаны уйдастаабын. Киэһэ рыбит кэнэ киирбитим. Дьонон бастакы тимирим онну хаппыта. Быһаҕым тимирэ. Билигин быһанаатахха оннугугар вообще сыыһабын. Онтон бу Борис Федоровичка үөрэнэн дьиҥэ бастаан боростой тимиргэ, хара тимиргэ дьарыктаммыппыт. Үһүө буолан тиийэммит ол бэйэм учууталым Петр Петрович, уонна өссө Владимир Захаров табаарыһым бассаадьыппыт, это үһүөн хидьыппыт. Онно кыһатыгар охсон маннайгы быһахпытын уктаан кыыннаан ол кэннэ манна кэлэн эй дойдугар Чурапчыга кэлэн уже тимиринэн дьарыктанан халхыы бардаан Ото оччолорго мин бэйэм ювелир харахтаах киһи буолан быһаҕы хиэдэрэй гына оҥорорго тугу эрэ атыны киллэрбиппин быһыылаах. Эти атыннык оҥоробун быһыылаах дьонтон. Ол иһин хара маҥнайгыттан отон бэйэм көмүскэ да клиеннэрим оччолорго уже хаҥа биит оҥорон эрэрбин көрөннөр сэҥээрэллэр. Онтон кынаттанан уһаннар уһанан бара турдаам. Ол кэннэ бу аҕыйах сыл бэтэрээттиир уже уһааран хаалааппыт. Онно бу Таастаахха Баһылай Герасимову билсэммин киниэхэҕэ бастакы уһаарыыны Мэҥэ Алдаҥҥа баран көрбүтүм. Онно Баһылайдаах элбэхтэр уустар. Главнайбыт ол Баһылай. Ол барахсан көрдөрөн онто онно уһаарааттаҕына кэлэммин дойдугар бастакы уһаарыыбар 9 киилэттэн тахсан ылбытым. Хас киилэттэн? Дьиҥэр сүүрбэччэ киилэттэн. Почти улахан аҥара, это аҥара курдук. Сүүрбэ хас эрэтэ, 22 ду хас киилэтэ. Уруда. Ханна хомуйбуккут тааһын? Очотооҕу Мэҥэ Алдан таас тааһы улу. Онтон аҕабытым бу. Оннуттан уустар бары да соһуйбуттара, ону дьиҥэр бэйэм ол антах көрбүт оһохпун ылан оҥордоом дии. Уонна оттон моторум иин туга эрэ табылла аалбыта. Онно тэгэ ылы оччотооҕу баһылыкпыт иин кэлэн били уһаара тахсарыгар иин көрбүтэ хайаабыта. Дэриэбинэбитигэр этэгэ ылы хамсааһын буоллаай дойдубар. Онно киһи бөҕөтө кэлэн көрөн бары уһаарыы хайдах тиэм буоларын иһин сэҥээрдэхтэрэй. Хаһан даҕаны ким даҕаны это бу кэнники кэмнэргэ оччолорго ким да уһаара илик этэ. Ньанан ол 9 киилэни таһаараммыт аны эрбээбиппит иһэ маннык обычно пористай иин буолааччы. Биһин аадара маннык литой баай этэ. Туохтаҕына халгын иин суох. Анализка ыытааччыбыт чистое железо диэн буолта. Үрдээх аҕыйах приместээх. Хайдах маны тимири Тимири тоҕоонтон тоққа быраһыан курдук буолар да? Өйдөөх элбэх это тоҕуһунтан явно тахсар аха. Аҕыйах аҕыйах атын туох баар. Углерод иин баша кыпкыра. Оннуттан бу сылдьаммын бэйэм абаҕалаах абаҕалардаах этим оттон билигин даҕаны аҕыйах абаҕам баар. Аны ол биир абаҕам туох диэн турар. Бу Уус киһи дьиҥэр омугун туохтуур диир. Омугун уратытын көрдөрөр дии. Ону эн омугун итэҕэлин билиэхтээхин диир. Ону бэйэм даҕаны кимҥэ эмиэ истэбин оннук тыллары Борис Федоровичка ону хайаан даҕаны итэҕэли билиэхтээхпин эбит диэн саныы сылдьар кэммэр туох хайыыр били ууруну уһуруктаан массыына сүүрэ сылдьарын көрөбүн. Но биир билэр товарым хатыл киһитэ ол кини массыынатыгар бартаатыгар ууруну уһурук уһурулла сылдьар эбит. Ону бу былыргы уһурук диэн билэбин, оччолорго ууруну уруну ыйын диэн өйдөбүл суох. Туох дьадаах былыргы уһуругун хурунун диим була. Уу айдаарым айдаарым аччыын. Манна биир убайдаахпыт кини онон дьарыгырар диэн. Ону интригээммин бу убайга кэллэҕинэ миин билиһиннэрээрин диэммин тохтуубун. Эҥээрэбин була. Уонна оччолорго бу манна куоракка буолар да өссө Уус Экспо диэн этэ бастакы выставкалар. Ол оннукка кыттайын сылдьар кэммэр ол Кузьма Аполлоновиһы көрсө түһэбин. Федоров диэн баара. Муж маамат тахта үөрбүү даҕа биир мин көрдөхпүнэ оҕонньор. Кэлэ иннибэр турабын. Бааха уус диэн эн даа диир. Аа, аа мин оо мин быраатым эбиккин диэтэ. Үөрдүм аа. Кини оҕо сылдьан мырлаа киирэн олороо диэбит. Онно аҕалара барахсан онно ууга былдьаммыттаах эбит. Аны ол иһин туохтууллар Мырылаттан көһөн атыйга олоро тахсаллар. Инньэ Мырыланы ааттаан билэр эбит оҕо сааһын оттон иһин эмиэ хаҕаланыыта иин наастай кыралабыт диир очолорго. Но биһини земляканы токуйдуур, оны то бэһэ бырааппыт диэн үрдээҕин үөрэ көтөр этэ. Бэйэтэ даҕаны үөрүнньэн баар. Кини кинини билсэн бараммын Андрей Иванович булан ылабын. Это Андрей Иванович билиһиннэрэр. Андрей Иванович Кривошапкин диэн баар. Аты баара. Кини бу ууруну уһуругу именно табатык ааҕалларын ааҕан суоттаан бу таблицаны оҥорон үчүгэй баҕайытык билиҥҥи киһи өйдүүрүн курдук гына бу сүһүөх биһи хахалыы хаҥара тылбыт дьиҥэ түҥ былыргаттан баар эбит ну ааҕа-ааҕа өһөҕөбүн онно таастарга уһуруктарга туох диэн баар талаһарга таҥара ыытыаҕа иһин диэн баар ол аата киһи бэйэтэ көрдүүрүн уонна ол онно тиийэ сатыырын туохтуур эбит айыылар эмиэ ыыталлар эбит Сирдээн биэриэхтэрэ диэн. Сирдээн биэрэллэр эбит. Киһи запроһа диэххэ нуучалыы. Киһи запроһунан отон булларан иһэллэр, оҥорон иһэллэр. Онуттан мин бу бастаан уһанан хаалыырбар дьиҥэр ол өбүгэ иһин диэн өйдөбүлүм төрүтэ суох этэ. Ону Били техническэй өттүн интэриэһиргээн да хайдах оҥоһуллан Мин просто хайдах оҥоһулларын үгүс үгүс ардыгар интэриэһиргээммин оҕордо киирэ аалам. Били мындыр баайтык оҥоһуллубут ити аҥардастыы балааммыт даҕаны муннугун ыллахха иннэ квадратнай игин сыыптардаахтар игин уну төгүрүк эрэ буотах билиҥҥи диэ курдук сыып э бу иһидээҥҥи ким диэн буолар этэй маннык фас охсулларын устурустаан оҥороллор дьиэлэрин талбыт көһөрөллөр онтугуларын үчүгэй баайда аккуратно көтүрэллэр Билиҥҥи диалектка улаана мин көрдөхпүнэ то штиль дружбанан пааһын балаһыанньа баар. Ону көрө-көрөбүн уу маны өбүгэлэрбит көрөллөрө тобулу хотулуохтара дии. Ирэллэр бу оҕонньотто. Ынырык аккуратно дьоннор. Туох итинник бары. Те барыта илиинэн оҥоһуллар булан кичэйэллэр. Уонна оттон туттар малларын, сэптэрин, хэбиргэллэрин барытын өйдөбүллэригэр сыһыаран таҥаллар эбит. Тоойдохо үс чороонноох, ээ үс атахтаах чорооммут, үс атахтаах остуолбут. Бу киһи олоҕор үс тутуллаах буолуохтаах диэн. Ону көрдөрөннөр оҥороллор эбит. Былыргы ааттара баһыр, баһыл, баһыҥ. Ол ата? Ол ата биирэ эн этин-сиинин чөл буолуохтаах, ол ата доруобуйан. Биирэ хааччыныын, ол аата эн үлэн, хамнаһан, уонна биирэ өйүн анаан нууччалыы эттэххэ духовность этэргэлыы эн итэҕэлин бу үс атахха эн турардаах буоллахына бу ханнык даҕаны балаһыанньаҕа эн түөрэҥнээбэт буолаҕын бииринэн эттэххэ это необходимое и достаточное диэн аны ол балаһыанньа тутустахына Эн тухха өтө маннык дьалхаан балаһыанньаларга хамсаабаккын. Туораттан киирэр туохха. Ону холобура таастарга хоруйлууга туох диэн баар государство тутулугар диэн этэллэр эбит. Баһыр күүһэ диэн улата эһэрии күүһэ. Онно баһыл күүһэ диэн хаччы күүһэ, финансовая сила. Уонна баһын күүһэ диэн ол духовная сила. Бу холобура норуокка, государствоҕа норуокка оннук туххадыйбат күүстээх тирэхтэр баар буоллахтарына бу государство эмиэ аан дойду хамсааһыныгар тохтубат диэн өйдүүллэр эбит ону. Ото итиннэ барыта эйигин хайдах эрэ ити дьылҕан бэйэтэ хирдээн аҕалбыт курдук ти сиэтэн аҕалан ол массыынаҕа көрбүт хуруккуттан хаҕалаан бэйэн ис баҕаһынаан кыра кымтан күөдьүйэ умайдаҕа диэ. Ол иһин биир үйэн тухары кырайдаххыттан ол һырыттаҕа дии искэр дии. Атоннук буолла дьиҥэр аан бастаан уһаныахпын баҕаран быһылаах ийэбин үтүктэн вышивкалыыр этим тряпка. Оо, башы кырайдан. Иннэлээх хабынан арааһына дьүһүннээх хап дьэдьэн иин тикпиппин өйдүүн. Дьиэ. Платок курдукка. Оччолорго кыравым хас. Первый иккис класс эбитим дуу. Өссө детсад киһитэ эбитим. Это өйдүүбүн ээ. Оннук. Онон наука и жизнь диэн туора кыра журнал баара дии. Ол оннукка макраме диэни булан көрбүтүм аахпытым. Уонна дьэ предпытынан барыстойдук көрө сатаабытым. Бу бу диэн өйдөөппүн биирим өлөнү бүтэрбитим дуу бүтэрбэтэҕим. Ото иһин биир ол аты ис искиттэн холобура илиигинэн тугу эрэ гыммыт киһи диэн баҕа санаан баар буоллаа дии ол быычык аайык хэтте хаастаах уолчааҥҥа. Оннук өбүгэлэрбит чөкчөҥө диэн иһиггэ олоро сылдьыбыттар. Ол Мырылаттан архаа баар. Ол онно бу биһиги аймахтарбыт Чөкчөҥөттөн өссө бу улахан түмүү буола илигинэ Тааттаа көспүт баалар эбит биһи аймах дьоннор. Ол олор кырдьаҕастара бу аҕыйах аллаата кинигэ таһааттар кини ахтыытынан. Онно хурулларыгар туох диэн этэр эбит ол түүтэ биһи төрүттэрбит күөс уустар этэ биэс үйэ күөс уустар этэ диэн суруйбут. Дьикти баай мин хаҥа оҕо иһин эбиллээригин даҕаны биирдэ эмэ чугас аймахтарга төрөөрүн даҕаны иһити көрөөччүбүн туой иһити. Түүргэ. Түүргэ. Просто бэйэтин маннык иһит буота онно ханна эрэ турарын иһин маннык чугас сылдьарын. Туой иһит баар эбит иһин биирдэ маннык көрөөччүбүн. Ол эрэн аты бэйэм тыаҕа бултуубун хайыыбын күһүн саас куска тайха ону туохтугун бу бэйэм бырааттарым эбэтэр абаҕаларым курдук тугу бултаарыммыппын иһин төрүппэппин ээ кинилэр булаана бүгүн бултуубут диэн четко билэллэр дьикти баай мин оннук араан бэппин көдөбөт наугад барааччыбын Ото киһи уонна айылҕа тулалыыр эйгэ ситимэ итини хайдах эн көрөҕүнүй? Ото былыргыта атын өбүгэлэр туох дииллэр эбит тулалыыр эйгэлэрин айылҕа диэбэттэр айыы таҥара диэн ааттыыллар айыылар тугу гыммыттара таҥа тураллара диэн ол биһиги олохпутугар туох баар барыта буола турар айыы таҥара диэн ааттыыллар тугу гыммыттарын эрэ этэллэр таҥара диэнинэн дьиҥэр үгүс киһиттэн бу лекция аҕаланыытыгар ото дьоҥҥо иһин кэпсээриннэхпинэ таҥара диэни хайдах өйдүүр диэтэхпинэ бытыктаах оҕонньор этэллэр ээ онно былыкка олорор диэ дьиҥэ оннук буотах айыылар тугу гыммыттара эрэ таҥара дэнэр эбит айыылар таҥаллар били холобура боростуой оһоҕостук ылан хомуйан биспэттэр тала-талалар маннык ылан тутан көрө-көрөлөр таҥаллар ол иһин таҥаллар диэн ааттыыллар эбит ол иһин аны били үс дойдуну иин четко араараллар үс дойду диэн аллараа дойду орто дойду үөһээ дойду ону туох баар оҥоһуктарыгар бэйэлэрин малларыгар иин ойууга барытын туттаатыылар эбит биһиги бу үйэбити это бу 2000 сыл иһигэр до XVI века туох диэн наука араарарынан ким диэн этэй умнахсан көстүм. Чэ хөп итини биһиги тохтобул кэнниттэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Күндү истээччилэрбит, кылгас тохтобул биһигини кытта бииргэ буолун, ханна даҕаны ыраатыман. Кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтүө сааскы күннэн күндү истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн бүгүн биһиги студиябытыгар Бааха Уус ыалдьыттыы олорор. Уонна бу түһүмэхпитигэр истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытта кэпсэтиэхпит. Онон студиябытыгар эрийэн кэлиэххитин сөп. 32 00 66 уонна 32 11 66. Дьэ, Баһылай Степанович кэпсэтиибитин халҕаххайын. Аха, ти үс дойду диэҥҥэ тохтооппут ти. Үс дойду диэҥҥэ туох баар оҥоһуктарын итиэппитин курдук туох баар туттар малларын барытын сыһыараллар. Онно баҕарар баҕалара үс дойдулуун иллээх буолун диэн эбит. Это тааска наар суруйалларга иллээх буолун. Холобура мин быһахтарбар үс дойдулуун иллээх буоларга алгыстары суруйталыыбын, угар суруйабын, тоойдохо тимиригэр иин ыһытылаатаххына иин аалла бараалын сөп. Ну тута сылдьарга бу киһи илиитин сылааһыгар иччитин бу быһах иччитин илиитин сылааһыгар иччитигэр үлэлээбитинэн барар. Бэлиэлэр подсознание дьиҥэр үлэлииллэр. Киһи өбүгэтэ былыргы кэмҥэ бу ууруну урукка туора кыттыгастаах очолорго өйдүүрдээх булаҕына бу киһи тутта эрэ оттон этэргэ дылы бэйэтин на клеточном уровне хамсааһын барбытынан барар. Манна бу ууруну уһурук хайда үлэлиирий диye. Ууруну уһурук дорхоонунан уонна графематынан улаата уруһуйдаммытынан. Уруһуйун харахынан көрдүн, бу дорхоонун иһиттин. Очоҕуна кини туоххар эйгэҕэр үлэлээбитинэн барар. Эйгэ диэн бу на клеточном уровне киһиэхэ үлэлээбитинэн барар. Сөп, биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Таһаарыахха. Алло, үтүө күннэн. Алло, үтүө күн буоллун. Дорообо, истэбит. Үтүө күннэн. Дьэ бу баахы уу дьэ көрөлөрүн. Уонна биир ыйытыылаахпын. Ити холобура туохтар уус уус дьоннор дьон айылҕаттан туспа дьырылаах дьон буоллахха дьэ эһиги. Хайдаа Онно буоллаҕына ити оннооҕор уустан уус кыыртан ойууннар куттаналлар дииллэр. Аха, хэп. Онно булан туохтан бары тойом. Эйиэхэ туох уох та холобура дьоннор маннык туохтаахпыт дьиллэ дии. Бэйэбитин кытта дьэ аралдьыттардаахпыт, иччилэрдээхпит дииллэр дии. Эйиэхэ оннук иҥ курдук баар дуо? О, ото ким билэр Бэрт интэриэһинэй идея кэллэ. Уустук ол вопрос буолла. Ону хатаан көрөр диэн устук буолуо. Билбит суох дии. Билбит суох. Ото диҥэр химии бааллара буолуо туора өбүгэлэр киэннэрэ. Биһи билээхтээ фыплы бүтэ этtä дьон буолбут. Эдэрчи куоластаах онон наһаа үчүгдүк тоойуом диир. Чуть аҕа буолла. Бэйнаар. Сөп, отун ити холобура бу быһах хаһаайыныгар бу кини олоҕор бу харысхал курдук үлэлээн киирэн барар диигин диэти уруну уһурук ону холобура мин хатаан аахпат да буоллахпына иһин биир үлэлиир да бэйэн аахпат да буоллахына уже бэлэлэр үлэлииллэр только көрүөххүн эрэ наада көрүөххүн эрэ наада харахпынан көрүөх хараххынан манна бу быһа хахалар диҥэр түҥ былыргыттан күҥҥэ үрүөр омуктарбыт ону күн бэлиэтин бу кыыллар ааттарынан кыыллар ойууларын тоойдоха таба таба диэн сөпкө диэн сөпкө токуйдаан холобура таба ойуутун ойуулаатаххына онто бу хахай ойуутун ойуулаатаххына хаххаай диэн Күнү ойуулаатаххына дьиҥэр күҥҥэ туох баар барыта баар. Күн дьиҥэр иһирдээҕи олоҕу орто дойдуга олоҕу таҥааччы кини. Биһиэхэҕэ бу тыйыс сиргэ олорор дьоҥҥо за полярным кругом полярная ночь уонна полярная ну полярный день баар. Ону полярный день буоларыгар таба сахсаҕар муоһугар күнү дьэгэлэр диэн ааттыыллар эбит. Күн хаҕаланан киирэн барда биирдэ эрэ таба туундара тахсар эбит. Билигин да оннук. Үлэһин ити миграцията буолар. Отон анаратах түүн буоллаҕына кини туундара баба хараҥа кини күннээх оҕо сиргэ барар тыаҕа тахсан биэр. Онтон саас бу күн тахсан күн уһаан киирэн бардаҕына онно кэлэр. Ону түҥ былыргаттан өбүгэлэр билэллэр. Үлэһин муоһун сахсаҕар муос диэн ааттыыллар сахсаҕар. Таба сахсаҕар муостаах диэн. Аны кыыл аата түҥ былыргыттан хайдах да уларыйбат. Холобура тайаҕы уурдаххына дьиҥэр сүһүөх тылынан икки тыл сылдьар таайынаах. Онно тайаҕынан бу биһиэхэ Өлүөнэ эбэ очуостарыгар Үс тайаҕынан уйулааннар дьиҥэр мировоззренческий код хаалларбыттар эбит. Онно бу киһи олоҕун программата толоруллуон. Бу холобура биһи этэбит тоҕус халлаан, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн. Бу олоҥхобутугар этиллэр тыллар дьиҥэр туох диэн киһи төрүөҕүттэн өлүөр диэри олоҕун программата ол иитиитэ. Ону оҕолорго, ыччаттарга бу быһааран кэпсиир балаһыанньалаахтар былыргыта. Ол программаны тутуһан оҕону иитэл, ото киһини иитэн хаалаан дьарыктыыллар эбит өбүгэлэр. Онно Чыҥыс Хаан хаҕана дьиҥэр бу тутул туох диэн государственный тутул буола сылдьыбыттаах эбит. Онно айыыһыт таһыма айыыһыт таһыма улаата ийэ Ийэ иһигэр оҕо үөскүөҕүттэн оҕо төрүөр диэри тоҕус ый. Онтон иэйэхсит ийэттэн төрөөн аҕыс сааһыгар диэри. Бу киһи кыһыл оҕоттон аҕалаан бороохтуйан киһи обраһын ылан тутан кэм улаатар диэри. Тииһээн ол быһыар хаамаан тылланаан иккистээн тииһээн. Бу кэмҥэ хаамай өтөн ийэтигэр чугас буолар эбит. Ийэтин кытары сибээстээх. Онно ийэтэ хайдах тугу чувствуйдуурун оҕо эмиэ чувствуйдуур. Онтон ол кэннэ Дьөһөгөй таһыма илиитигэр киирэллэр, ону аҕыс сааһыттан 13 сааһыгар диэри. Бу подростковай саас. Оҕо этэ-сиинэ буһан, уол оҕолор оҕо оҥоруохтарын сөп, кыыс оҕо төрүөн сөп. Ол оннук ууһуур кыаҕы ылаллар. Онтон 13-тэн сүүрбэ бииргэ диэри бу этэргэ дылы туох улахан туохтаах кэм быһаарыылаах кэм. Өй санаа түнэн хайдар. Өй санаа түнэн. Бу манна үчүгэйи куһаҕаны үчүгэйдик араарыахтаах. Бу оҕо бэйэтэ халхыы хайдыыны көрдүүр буолуохтаах. Бу мин маны биллим уонна дуоһунам испэт. Ол онно халхыы айдан икки мэйиитэ киэн тэҥҥэ киһи холобура икки полушариялаах, ону былыр эмиэ ааттаан билэллэр. Биирэ өтө көрөр өй, биирэ куолу өй диэн. Ол олор тэҥҥэ дьүрэлэһэн үлэлии буолуохтаахтар иллээхтик. Ол үлэлии кэмнэригэр бу киһи хайдыыны көрдүүр, онно сүҥ дьааһын уонна аан алахчын кыттыһар дойдубут иччитэ. Аан алахчын туохтуур эбит Ийэ курдук хайда бээлээх киһини өрө тарда сатыырдаах эбит. Это бэйэтин оҕото. Сүҥ дьааһынын булаана пропускной. Эу киһи хайдар ханалаах туу хуох туу диэн көрөр. Уна хайдар киһини халхыы ыытар. Очоҕуна халхыы таҕыстаҕына бэһис таһымҥа тахсар, онтута бэһис таһымҥа хот өй буолар. Дьиҥэр хотой айыы таһыма диэн. Аны хотой айыы диэн хот өй улаата тохтуур. Бэйэтин өйүнэн күннээҕи кыһалҕаны быһаарар киһи буолар. Бу уонна биир аата Боотур таһыма диэн, ону сүүрбэ биириттэн били 34 диэри киһи этэ-сиинэ хаамай хитэн туохтуур кэмэ. Бөҕө киһи бөҕөтө биллэр. Спортсмен киһи спортсмена тахсар. Ол кэмҥэ суон дурда-хахха дьонугар эргэтигэр дурда-хахха буолар кыаҕы ылар киһи эбит. Сөп. Телефоннары таһаарыахха дии. Аха, истээччилэрбитин көрөөччүлэрбитин. Алло. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бу куораттан Жакып Сүүсэбэридин. Мэ айыңа үөрэҕин урууна уруунаны ким билигин салгыырый кини кэнниттэн эһиги түмсүүлээххит ол түмсүүгүтүгэр хайдах диэнтэ туох баар сылкып буолар иннэ диэн уонна туох Мин оттон бэйэм саха саана элбиирин туһугар диэн мин оттон хамсана сатыыбыт диэххэ дуу. Онно ити биһи ити урууна үөрэҕэ эһиги үөрэхтэргит тугунан көмөлөөхтөрө сөбүй туох киһи эһигиттэн сүбэни-аманы ылыан сөбүй? Саха ахсаана элбииригэр оҕо төрөөһүнэ. Сөп, өссө биир истээччибитин туталан кэбиһиэххэйин дии. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Ты бу эдэр киһи кырдьаҕас киһи толкуйунан саҥарарын истэн эҥээрдим. Туох ити тоҕо дьэ урууну уһурууга диэн этэҕэ гынан баран ити алфавиты үөрэтэр курдук тоҕо уһурукка таһаарбаппытый бу буква маннык диэн маннык диэн киһи эмиэ ааҕыы дии Сөп ити махтал интэриэһинэй ыйытыыларга кэллибит. Аха. То бу туһунан кэпсэтээри олорбуппут диэхэ. Аха. Это руна касаами халқаана халқаана бу буолуохтаах. Ону чуть-чуть урутаам ислэ. Эти хордорго петтаам өһүн да Ото бастаан хитэриэххэ ити 34 сааһыгар тиийдибит ол кен онтон бу ыйытыыларбытыгар киириэхпит. 34 сааһыгар ол хотой булар уна саха буолуу таһыма. Уна боотур таһыма диэн ону дьиҥэр биһи саха саха диибит ол дьиҥэр омук аата уотаҕа эбит былыргыта таһым аата эбит. Ол аата күҥҥэ үгүрүйээччи таһыма диэн. Ол кэннэ 34-тэн 55 сааска диэри идэлээхтэр таһымнара кэлэллэр. Бу манна киһи аймаҕа тыыннаах хааларыгар үс идэ баар эбит дьиҥэр. Ойууттар, удаҕаттар, ол аата билиҥҥи кэминэн быраастар, дьону эмтиир дьон. Уонна уустар, иистэр, ону таһынан билиҥҥи кэмҥэ арааһынай инженердэр, тойдор, техническэй үлэһиттэр бары. Уонна тыл күүстээхтэрэ. Ол олоҥхоһуттар, алгысчыттар, тойуксуттар, билиҥҥи артыыстарбыт иһин бары киирэллэр. Бу киһи аймах тыыннаах хааларыгар хаамай үлэлэһэр, туруулаһар идэлэрбит сүрүннээн инник буолаллар эбит. Ол онтугубут суорун таһыма диэн. Дьиҥэр үс хаттыгастаах, биирэ хара суорун, иккиһэ харыһа суорун, уонна үсүһэ улуу суорун диэн. Бу манна бу суоруннары үс суоруну бу үс идэлээхтэр бары тэҥҥэ ааһаллар. Киһи ылла да сразу улуу суоруҥҥа тиийэ албат. Дьарыктанан, үлэлээн, кини бэйэтин үлэтин түмүгүнэн улуу суоруҥҥа тиийэр. Бастаан хараттан хаалыыр, онтон харыһа суорун киһитэ буолар, онтон улуу суорун киһитэ буолуон сөп. Үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээн, бэйэтэ тугу үлэлиирин өйдөөн, маннык бэйэтэ хайдан, өйүнэн-санаатынан тиийиэн сөп. Ол кэннэ 55-тэн 89-ка диэри үс хаттыгастаах сэттис таһым баар. Онно Билгэ хаан, Таҥха хаан уонна Дьылха хаан. Бу балар үһүөн олоххо уопуттаах дьон, ото бу сааһырбыт дьоннор тиийэр туохтара. Манна киһи бэйэтэ кэтээн көрөн ону-маны билгэлиир буолуон сөп эбит. Бу холобура дьыл аайы хурунан бу быйыл кураан буолар буолла, быйыл өҥ дьыл буолар буолла диэн. Оннук быһаарыыны дьоҥҥо тиэрдэр киһи этон быһаарыыны дьоҥҥо тиэрдэр киһи билгэһит буолуон сөп. Эбэтэр бу биһиги улуу убайбыт куоркун курдук оҕону тутан олорон бу уол тустууһу, бу уол сүүрүүһү, бу уол манныкка атыҥҥа дьарыктаныан сөп диэн быһаарар киһи. Ол ол оннук билгэһит буолуохха эбит. Онтон таҥхаһы таҥха хаан киһитэ именно бу урну уһуругу билиэхтээх. Бу таҥха диэн хоһоон баар, 31 сүһүөхтээх. Онон хоһоон кылгас хоһоон суруйаннар киһи дьылҕатыгар сабыдыалы оҥоруохтарын сөп. Ону маннык туохха Кыырчах ойуун диэҥҥэ юла былыргы күөрчэх ойуун диэнинэн биллэр дьоннор. Оҕоҕо оонньото биэрэллэрэ. Бу анныгар алгыһын суруйан бараннар кинини күн хоту эргитэллэр. Оннук эргиттэхтэринэ бу алгыһын бэйэтэ хас биирдии оборотун аайы биирдиитэ ааҕан иһэр. Ол аата кини үрдээ түргэнник эргиэр. Ол эргиэригэр ынырык түргэнник ааҕар. Оччо соответственно. Уна ынырык элбэҕи ааҕар. Бу кэннэ биһи билэрбитинэн аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду аанын аһа барбыт биһиги омукка улахан дьоннордоохпут диэн оннугунан биһи билэрбитинэн одун одун биис уонна Чыҥыс Хаан диэн. Бу икки дьоннор алгыстара одун биис оҥоһуутун Чыҥыс Хаан ыйааҕын тутус диэн. Бу ахсыс таһымҥа тиийэн 89-уттан 144-кэ диэн диэри диэн ааҕаллар. Ол аата 89-уттан 90-ун ааһан, сүүһүн ааһан, сүүстэн тахсыбыт иин дьоннордоохпут тиибиһэ. Онно аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду аанын аһаннар айыыларга тахса онтон алхыы өссө дьарыктана бараллар диэн өйдөбүллээх ото өбүгэлэрбит оннук өйдүүллэр эбит. Ол күҥҥэ таҕыста диэн. Бу тыыннаах киһиэхэ аҕыс таһым ананар эбит. Онтон дьиҥэр тохсус таһым айыылар бэйэлэрин тохсус билигин биһиги халлаан диибит. Ол халлааммыт айыылар бэйэлэрин таһымнара. Онно уже биһиги иһийдэҕэ дьонно быһаарсыбыт онно тоҕо Онно улахан дьонно. Чаһылхыы ити хоруйга эппиэттээн бу эһиги Хилис түмсүү Андрей Иванович үлэтин Кузьма Аполлонович үлэтин хайдах халхыы диэтэххэ дьиҥэр үөрэппит үөрэммит дьонноро бааллар. Олор дьону набордааннар ким баҕалааҕы туохтууллар үөрэтэллэр. Бу туох баар өйдөбүлгэ лекция бөҕөтүн ааһаллар. Дьиҥэр хааччыныыбытын эмиэ оҥостуохпутун наада кыра төлөбүрдээх буолар ону дьиҥэр группа группаны сөптөөх наһаа элбэх киһи буолбаккалар группа группа хомулланнар тэриллэн үөрэнэллэр. Ото билигин силис түмсүү халаячыта эн. Сөп билигин эмиэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барыахпыт, кэпсэтиибитин халҕыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолан. Үтүө күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэ күндү истээччилэрбитигэр биһиги студиябытыгар Бааха Уус бүгүн ыалдьыттыы олорор онно кэпсэтиибитин халҕыах иннинэ телефон ылан кэбиһиэххэ дии көрөөччүбүт истээччибит эрийэр алло Дорооболору Дорообо Дорообо Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович эрийэбэ Дорообо Дьүгүр. Дьэ маннык. Арчы дьиэтин итэҕэйэҕин дуу, итэҕэл дьиэтин итэҕэйэҕин дуу диэн. Холобура, Арчы дьиэтинэн үһүс халлааҥҥа сылгыһыт сылдьыһыгай оҕото олорор. Саап онно буоллаҕына билигин туохтар сылгыһыттар буоллаҕына ол үһүс халлаанынан билигин барыта олороллор. Биир дал оҥото оҥостоллор уонна тиийэннэр үһүс хараххынан көр дииллэр сөптөөх. Онно онтон буоллаҕына туохха итэҕэлгэ буоллаҕына оннук гыммаккын итэҕэлин жестко эн албынныан ыҥыраа дойдуга барыа. Онтон ити билигин ытык сир диэн баар дии. Ол онно эн туох дьиэтэ тутуллуон баҕараҕын холобура арчы дьиэтэ тутуллуон баҕараҕын дуу эбэтэр итэҕэл дьиэтэ дуу ити иккиэн олох тус-туһунан туохтар сөптөөх. Аны эн туох дьиэһэн дьэ биһиэхэ билигин кэпсээр дьэ. Сөп махтал. Оттон маарыҥҥы ыйытыыбытыгар бастаан киириэххэ дии ууруну уһуругу урууннаны алфавит курдук ааҕан кэбиһэргэ тоҕо үөрэппэккитий диэн. Боростуойдук А, Б, В диэн. Итиннэ туох диэн этиэм этэ. Бу бэлиэлэр буква курдук ааҕыллыбаттар. Кинилэр сүһүөх тыллар. Бэйэлэрэ аҕас дорхоонноохтор, бүтэй дорхоонноохтор. Холобура, гын хаҕаҕа гыугуаттан биир соҕотох сүһүөх тыллаахпыт, онтубут бэлиэтэ г букваҕа майгынныыр, ол эрэн кини бэйэтэ сүһүөх тыл. Г уонна ын буква бүтэйдэрэ баар буолаллар. Ол оннук бэйэтигэр өйдөө, өйөө, ыл, мээ диэн барыта инник сүһүөх тыллар. Ол сүһүөхтэри сааһылааммыт биһи сахалыы саҥарар эбиппит. Ону бу билиҥҥи кэмҥэ бу дьиҥэр дьоннор айдааралларын истэбин. Сахалыы тылбыт сүтээри гынна, хайаары гынна дииллэр. Ону дьиҥэр мин оннук буотах быһыылаах диибин. Тоҕо бу иннинэ биһи уруну-урук хайдах ааҕалларын билбэт этибит, дорхоонун да билбэт этибит. Бу Андрей Иванович барахсан оҥорон хаалларбыт силлабария улаата сүһүөх тыл таблицата. Ол онтуката бу биһиги өбүгэбит сүһүөх тылларын барытын киллэрбитэ наһаа үчүгэй. Тылбыт сүппэт кут ээ туохтаах сүппэт чинчилээх. Тоҕо бастакы уһуруллуу 12 аҥар тыһыынча сыл диэн датировкалаах. Онтон бу биһиэхэ Өлүөнэ очуостарыгар баар түөрт аҥар биэс тыһыынча сыллан ыраатта диэн. Ол оннук кэмтэн бу сахалыы аҥараһа дьоммут билии кэлэн сахабыт тыла үтэ аалыы диирбит эмиэ уустук соҕус. Ол эрэн аты бу куоракка иҥ наһаа маннык дьону түмэн кэмиһэннэр баар аҥардас эдэр ыччат это нууччалыы хаҥаран хаҕалыыр оскуола оҕото детсад оҕото ол эрэн өйдөнөн онно манна баран бардылар эрэ сразу өйдүүллэр бу биһи саха эбиппит биһи сахалыы аҥарыахтаах эбиппит оннук гыналлар эрэ бэйэлэрин өйдөрүн туталлар. Оттолох ити 12 тыһыынча түөрт сыл түөрт тыһыынча сылланараа түтүгэр холура диигин диэки биһиги өбүгэлэрбит тааска уруунанан хуруйаннар бэйэлэрин билиилэрин итэҕэллэрин хааллардахтара дии бу кэнэҕэски ыччакка биһиэхэ диэн буоллаҕа дии уонна Холобура бу сата таһыгар булуллубут таас баар. Онно туох диэн ил-ылкыах ааһар энньэ диэн. Дьаа иэри айыһы истиһэр иччи аар диэн суруктаах. Ол аата кинилэр алгыс суруйаллар сүрдээх кылгас. Ол гынан кини өйдөбүлэ үрдээх улахан киэн. Холобура, билиҥҥи биһи аҥара тылбытыгар итини быһааран кэпсээтэххэ, үс дойдулуун иллээх буолууну ыл, оччоҕуна күүһүрүөн кыаҕырыан диэн. Уонна дьаһа диэн үөһээ дойдулар эйиигин кытары бу орто дойдуга иһиэрдээх олоҕу айыһыахтара диэн. Ону истиһээччи аллараа дойду дииллэр. Кини истиһэн иһи баҕарбыккытын манна орто дойдуга оҥоро туруо диэн. Тойдахха үс дойдуну кинилэр хайдах өйдүүллэрий диэ заказчик диэнинэн үөһээ дойдуну өйдүүллэр, проектировщик орто дойду уонна исполнитель аллараа дойду. Туох баар туттар малбыт, салбыт барыта аллараа дойдуттан кэлэр. Онно аҥардас абааһыра буутах. Туох баар материальнайбыт, баайбыт, дуолбут, ону таһынан доруобуйабыт аллараа дойду ыытар. Буор куппутугар. Итини үрдээн букуйаллар. Холобура, Аллараа дойдуга. Аллараа дойду диэн сир анныгар ортото диэн бу үөһээ дойду онно Ол диҥэр эмиэ былыргы өйдөбүл. Тойдахха билиҥҥи үөрэхтээх дьоҥҥо биһи өпкө өйдүөхтээхпит. Аллараа дойду диэн молекулярнай. Микромир диэн ааттыыллар. Онно ким диэн баар нуучча киһитэ Сухонос диэн киһи баар. Ол кини таһаарыыларын ютубка көрүөххэ сөп. Онно кини микромир, макромир уонна мегамир диэн араарар. Ол дьиҥэр мин санаабар это биһи көрүүбүтүгэр сөптөөх быһаарыы. Тойдахха то, что внутри нас, то и снаружи, и в космосе. Туох баар барыта курдук. Сөп, отун дьэ Дьөгүөр Дьөгүөрэбис ыйытыытыгар эппиэттиэххэ. Бу харчы, итэҕэл. Арчы диир. Арчы. Арчы диэтигэр билиҥҥи кэмҥэ таҥыллан турааччы дьиҥэр арычатыннык таҥыллыбыт. Онно Андрей Иванович Кривошапкин оччолорго били айыылар турар бэрээдэктэрин куоластааһынынан талбыппыт диэн кэпсиир этэ. Но онно улаана хотой хайда суорунтан кыра буолуо диэн буолбут. Ону куоластыхайын диэн буолбут. Ону хотой өрө таһара ааспыттар арчыга билигин былыргы ааҕыытан атын турара. Онуттан билигин сыыһа индии табыллыбат. Хайда үлэлээбиттэрин оттон дьиҥэр бэйэлэрэ да көннөрүөхтэрин наада. Онтон холобура бу эн билигин оҥоро сылдьар оҥоһуктарын буллаҕа дии. Бу этэргэ дылы сүүс сылынан, 200 сылынан биһиги оту көрүөхтэрэ дии дьоннор. Ол иһин холобура бу билиҥҥи уустар то эн эрэ диэн буолбатах буоллаҕа дии. Улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Биһиги бу өйбүтүн-санаабытын, культурабытын оҥоһуктаргытынан көрдөрөҕө кэлэр кэнэҕэски дьоҥҥо буоллаҕа дии. Билигин холобура бу биһи мин биир идэлээхтэрим тимир уустара. Үгүстэрэ бэлиэлэрин, тамҕа бэлиэлэрин, ол аата клеймо. Бу ууруну уһуругунан таҥнаран ол аата маннык туох диэн өйдүөххэ наада рунограмманан таҥан бэйэлэрин ааттарын уурдараллар уонна бу мин суруйарым курдук кылгас алгыстары иһин элбэх уол туттар буолан эрэр кинилэр бэйэлэрэ үөрэнэннэр бу өйдөбүллэрин тойдорун ырытан кинилэр бууруну уһурукка үөрэнэннэр ону уже оҥоһуктарыгар эмиэ мин курдук угаллар үрдээ үчүгэй дьиҥэр уус этэргэ дылы омугун атын омуктан уратытын көрдөрүөхтээх онон билиэххэ наада дьиҥэр Ону төннөн үгүс интервьюларга этэҕин дии хаамай хүрүнэ диэн холобура бу билэр билиигин барытын ыччакка тиэрдиэхтээххин диэн. Ол ол тиэрдэрин диэн маннык билбиккин ити һыртахха килиэп курдук усуйаалар. Билэргин таһара һыртаххына хаҥа киирэн Это было освобождение места в мозгу диэн тема. Өйгөр босхолоон иһэҕин. Отто бу кэлиҥҥи чэ 100 сыл, 125 сыл иһигэр да биһиги олохпут олох наһаа түргэнник хайынна дии. Биһиги быйыл бу саха литературатын 125 сылын бэлиэтиибит. Ханнык баар библиотекаҕа киир, олох сахалыы тылынан суруллубут кинигэлэрбит кэчигирэһэн тураллар, араас түмэллэрдээхпит. Онтон бу 100 сылынан, 125 сылынан олоҕу хайдах көрөҕүнүй? О, уустук вопрос. Уустук вопрос. А то биһи наһаа түргэнник сайынныбыт дии. Билигин холобура... Оннооҕор биһи бэйэбит олохпутугар бастакы телевизор кэлэрин өйдүүбүт. Эрдэ радио эрэ баар этэ, мин айас кэлэттэхпинэ. Онтон мас тастаах телевизор кэлбитэ, то билигин бэйэбит телевизор уктаах диэбит, ол айфон, телефон. Ото түөт тыһыынча сылланара түтүгэр ким эрэ хуруйа олордоҕо дии ол уруната аска дии. Ол киниһин биир олох эрэнэн, бигэ эрэнэн хуруйдаҕа дии. Бу хурукпутун ааҕыахтара диэн. Туохтар диэн бааллар. Бу бу хуругу өйдүүр ааҕар дьон кэлиэҕэ диэн. Ол түҥ былыргаттан өссө билэллэр эбит. Бу үтэн баран төттөрү хөргүтэн хөргүтүллэн кэлии диэн. Аны бу хуругу ааҕар өйдүүр дьон кэлиэҕэ. Уонна туох диэн, дьиҥэр итэҕэлбит аҕыс бырыһыана баар туохха уурунуурукка. Билигин күннээҕи бу биһиги күннээҕи туттар туох баар иһэрбит туоммут, ону таһынан өйдөбүллэрэ үгүс аҕана барыта туохха баар уурунуурукка. Дьикти ааҕа-ааҕа киһи оҕор. Очолорго даҕаны билигин даҕаны киһи аймаҕа уларыйбаттаах эбит этэ. Аны туруулаһааччы оччолорго даҕаны өйдүүр киһи аҕыйах. Но биһиэхэҕэ именно ууран хаалларбыттара бу билигин биһи табатыга ааҕаммыт уже это номнуо ол анараа түҥ былыргы өбүгэлэрбитин кытары ситиммит үөскэ аалар. Кинилэр өйдөрүн анааларын бу холобура ол үс тайахха хуруллан турааччыга алгыһа абы айыһары истээччи ил өйдө ыыт диэн. Баҕарар баҕалара ил өйө диэн. Ону нучалаатахха разум гармоний диэн. Үс дойдулуун иллээх буоланнар, ол аата куһаҕаны, үчүгэйи барытын ылыныахтаахтар. Дьиҥэр, мэҥэ күүт аҥара өҥ диэн суруйаллар ол аата. Уонна ото биһи сирдээҕи олохпутугар күммүт, туох баар олоҕу барытын таҥар, онно буола турааччы барыта өҥҥө диэн. Олох бу иһин биир ааһыахтаах программатын ааһаадьыбыт. Билиҥҥи кэмҥэ холобура бу араас дьалхаан балаһыанньалар буола тураллара даҕаны барыта иһин биир буолуохтаах балаһыанньа. Сөп, ото бириэмэбит кыра хаалла хэп, эрийэллэр таһарыахха. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Аха, ити кырчаҕы хаста эргитиэххэ сөбүй? Мин оннук кырчах ойууннаахпын. Бу маны күҥҥэ дьиҥэр күн оройун иннинэ үстэ үстэ араас эриэхэ это тутатына бастакытын аллараа дойду бараныгын диин уну иккиһин орто дойдуга үсүһүн үөһэ дойдуга бу балаһыанньаны тоҕо оҥороҕутуй диэтэххэ хайаан даҕаны бии дойдуну бии дойдуттан араарбаттар ону одно целое уонна барытын на возрастание оҥороллор үүнүүгэ ол аата алларааттан өрө хаалыллар үөһэттэн аллараа барбаттар. Оттон олох олорорбут тухары сүүс сааспытыгар диэри биһиги сайдыа хара тустаах буолахпыт дии. Ол ата олор биир иһиргэ турбакка биир иһиргэ турбакка эрэ уонна иллээх буолан диэн. Үс дойдулуун иллээх буолан диэн. Бу холобура Байкал таһыгар булуллубут көмүүттэн икки маннык тааһы уктаһар бу таас эбит оригинала. Ол тааска уһуруллубут алгыһы билигин аҕаны иһитиннэриим. Аҕа тутуук ыыт, эрилик аар хараайыы, баһыҥы истэ, түмүһэри ытыҕыы, истэ иллээх ааһыаҕа диэн. Бу кылгас баҕайы таҥха хоһоон ыйдар. Ол онно үс дойдуну үһүөннэрин барытын таарыйбыт. Аҕа тутуук ыыт, Ол аата үөһээлэри этэр. Эрлик аар хараайыы буоллараалары этэр. Бу баһыҥы истэ, бу уже это билиҥҥи орто дойдуга баар дьоҥҥо сыһыаран. Баһыҥы истэ, түмүһэри ытыҕыы ол аата сообщество эбэтэр биир омук, эбэтэр биир киһи. Биир киһи үс куттаах, ону өйдүөххүнэ. Истэ иллээх ааһыаҕа диэн. Ол аата биһигини тыыппакка, аллараа дойду иччитэ иллээх ааһыы диэн. Абааһыны кытары былыргылар охсуспаттар. Иллээх аһардаллар. Абааһын диэн аар киһи айыллыан инниттэн түҥ былыргаттан баар. Ону хайдах даҕаны биһи физическое тело олорон ааһар дьоннор ол аарыга айарбыт уустук. Инньэнэн туохтууллар бу биһини тыыппаккаҕын иллээх аас дииллэр. Үтэйэллэр эрэ. Наһаа үчүгэйдик онолан эргитэн кэбистэ. Оттон бу холобура эн болгуо тимиринэн уһанаан дии, холобура ол хас эмэ мөлүйүөнүнэн сыл хыппыт тааһы хомуйан, эн тимир оҥороҥҥун ол тимириттэн быһах, ото араас оҥоһуктар оҥороҕун буллаҕа дии. Ити оттон олох хас эмэ үйэни ситимниир буллаҕа дии. Бу оҥоһуктарын аны ити угугар уруунанан хуруйаҕын. Бу болгуо тимирбит ото дьиҥэр биһиэхэҕэ өбүгэлэр кэпсииллэринэн уонна бу история да кэпсииринэн түҥ былыргыта баар. Оннук ньыманы билигин нууччалыы сыродутный это выплавка железа сыродутным методом диэн уруйаллар. Ону специальный оһохтоохпут, ото түҥ былыргы хороҕу иһиргэ хаһан оҥороллор эбит эмпэрэҕэ. Хор Ото уонна оннук гынаннар болго тимири таһааран туттар малбыта халбытын барытын оҥоролордохторо дии. Баччааҥҥа кэлиэх. Ди баччааҥҥа диэри. Хүрбэ биири сүүйэҕэ бу технология, автоматизация хайдыбыт кэмигэр билигин даҕаны оттон биһиги төрүт дьарыгы төрүт дьарыгы илдьэ сылдьабыт отто ол биллэн турар хайҕабыллаах уонна хаамай хүрүнэ биһиги кэнэҕэскэ ыччаппытыгар тиэрдиэхтээх буоллахпыт дии. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги дойдубут сүрүн баайа биллэн турар биһиги Күндү дьоммут, биһиги талааннаах дьоммут, биһиги бүгүҥҥү студиябытыгар Бааха Уус Василий Степанович Попов ыалдьыттаата. Күндү көрөөччүлэрбит, этэҥҥэ буолун, бэйэҕитин харыстаан, аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Иллээх буолун.